Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tsawrgaq yamr boeqtsuif daefle, iqbaxzaq gharduq daefle, mirkhanqzaq-anr gaq-eu baqdanae, mirtsaq-anr yawoer taq-euq mae. Or, laqkhaq caer-eu-awr, or, mirkhanqzaq yawqghaq navluf, aqdui yawqghaq nav baelaeq khaeq meuq-anr iqkaq beu, uqcif saer ghawqtsaev ngae ya, yawqgar jav byacaevni jav, teugar hawr tsovgar ni ghae ngae ni, Yeqsur zaq nanr daefle mae. Or, laqkhaq caer-eu-awr, or, mirkhanqzaq yawqghaq navluf, aqdui zawr-aer nav baelaeq khaeq meuq-anr iqkaq beu, saqguq deuq yawqghaq navlaf, damjeq lafsawq yur-awr nae, ghoeqlaf ghoercae tiqkawv lof-aer iqma, Yeqsur-anr damnaeq taq-euq beu. Or, laqkhaq caer-eu-awr, or, mirkhanqzaq yawqghaq navluf, aqdui zawr-aer nav baelaeq khaeq meuq-anr iqkaq beu. Saqguq deuq yawqghaq navlaf, damjeq lafsawq yur-awr nae, ghoeqlaf ghoercae tiqkawv lof-aer iqma, Yeqsur-anr damnaeq taq-euq beu. Or, laqkhaq caer-eu-awr, or, mirkhanqzaq yawqghaq navluf, aqdui yawqghaq nav baelaeq khaeq meuq-anr iqkaq beu. Or, laqkhaq caer-eu-awr, or, mirkhanqzaq yawqghaq navluf, aqdui yawqghaq nav. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Yeqsur Kali daefle-euq garkawv mae. Yeqsur Kali aqjox-aer daefle taq-a, aqgar daefle taq laer yawmuiq-aer maeqnaeq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer dzawgeuf-awq de. Tsawrhaq ghawqmyani heulof-aer sharnoeq luf mae. Kalizaq-euq yanr-aq, gaqlaq pyur-euq yanr mae. Gaqlaq pyur-anr nae lar-euq yanr tawq-eu mae laer noeqnoeq-aer, yaeqbawq-aer ghae-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Teulof-aer noeq-eu maqtsaq-a. Kalizaq deuq tawqluf-eu yanr-aq, gaqlaq pyur-euq yanr maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur aqgar daefle-euq ta laer tser mr geuf-awr siqnya nar tsaq mae. Yeqsur Kali-aq, Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr jav-eu mawrner kuv-anr daefle-euq mae. Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav daefle-euq-aq, Aqsiaq mirkhanq-anr daefle-euq mae. Aqsiaq mirtsaq-aq, aqdui-euq mirkhanq heu paw coer mae. Yurlof mirkhanq-aq, gaqlaq pyur mirkhanq paw coer mae. Aqdui-euq mirkhanq paw uqcif cif-ir nar, gaqlaq pyur mirkhanq paw-aq, uqbya byalar-eu mae. Heu paw uqcif nar, khoer paw uqbya, heu paw uqbya nar, khoer paw uqcif mae. Teunavni beugar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Aqsiaq mirkhanq paw daefle-euq mae. Teumirnae, Yeqsur Kali-aq, Aqsiaq tsawrhaq mae. Yurlof paw-euq tsawrhaq maqngeur-a. Irsaqleqlav mirkhanq-anr daefle-euq mae. Baeqlaeqhaeq meuq-anr mawrner kuv-anr daefle-euq mae. Aqdui-euq nuima-anr daefle-euq mae. Aqjox-aer aqdui-euq nuima-anr daefle taq laer aernar, aqyawf-anr ghoe-eu tsawrhaq-euq nuima-anr jawrle-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16-anr hawsher, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaq-eu mirnae mae. Gaq-eu taef-aer maqngeurni gaqdui dui-eu mae. Aqgui 3000 lamlam dzaeqni jav gar Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaq-eu mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf bifnaeq lef-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zaqyo-anr khar ghoe-eu, kharjan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mqmaq maqbyav yazir saflar yadaef-eu jeq ya-eu mae. Maqya cawv-ir-ar. Miqyaer aqyawf-euq zaqyo mirtsaq khoertav bidaef le-euq-aq, yarkhaq bidar-eu laer noeq-awr bidaef le-euq maqngeur-a. Mirtsaqzaq-anr bi kakhof le-euq mae. Aqdui aqjeq mrlaeq-eu jav mirnae bi kakhof le-euq ta. Tsawrhaqzaq iqbax mr-awr naef-eu zaqkhav geufgeuf-aer, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr irluf gar maqbi ir ni, aqyawf-anr bi ghoe-awr bi janlar-eu laer Yeqsur oe-euq mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq buq-ir mae. Yarkhaq dar gar maqya daq-eu uqtaf, siqbuir lanma-anr maqya ir-a. Aerkhawf, aqyawf-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq maqbuq maqlaw ir nya-a. Yarkhaq dar gar yadaq-awr, siqbuir lanma-anr ya ir mae. Teumirnae, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefmawf-eu tsawrhaq, Yeqsur-euq yawshaef lafkhoer uvlar-eu mae. Aerkhawf, yawyanr lafkhoer taef-aer jawrmawf-eu tsawrhaq, yawqha nae mr-euq yawlaeq yawca maqnoeq pov mawf-eu mirnae, yawshaef bya gar maqlar-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur yawshaef bya-eu aryamq-anr aqyawf-euq yawshaef lafkhoer ghof urlar-awq. Iqnan Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqyawf gaq-eu jeq byacaevni bimawr-eu gharduq pantaq-euq mae. 2 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 9-anr hawsher, Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-euq dawq, dawqma sarjax aqyawf yawawq-aer maqbi byanlar nga laer, tsawrhaq tiqpav na deuq noeqluf mae. Aqyawf yawawq-aer maqbi byanlar-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqluq maqsher-ir-aer, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax noeqpov lar gar aqyawf mawf-eu mirnae, aqdui-anr aqyawf orluf dawqluf mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 15-anr hawsher, yawdaef daef-eu tsawrhaq yawqha-euq gharduq yawqha maqpar daef-aer, aqdui-euq gharduq kamq shir-awr ghofdaef lar-euq ghaq-euq gharduq daefni, aqyawf tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq kamq shir-euq mae. Iqbax mr-eu mirnae ya-eu arpoeq-aq, yashir mae. Aerkhawf, Miqyaer nae aqdui-anr yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq pyeuf-eu Yeqsur Kali baqdanae aqyawf-anr khar ghoe-eu deuq mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Teubaqdanae Miqyaer aqdui-euq gharduq Yeqsur Kali bidaef le-eu mae. Yeqsur Kali-aq, Aqsiaq mirkhanq-anr daefle-eu mae. Yeqsur-aq, gaqlaq pyur-euq maqngeur-a. Gaqlaq pyur-aq, Yeqsur-euq mae. Yeqsur-aq, Aqsiaq tsawrhaq pyeuf-awr, Noraq-euq aqli smq li-anr nae Seqma-euq ca-anr taf-eu mae. Aqdui khawf, Seqma-euq ca-anr taf-eu arjeuq arca deuq pyeuf-eu mae. Noraq-euq aqli smq li-aq, Seqma, Haqmar, Yaqpanr laer kur-eu mae. Aqdui-aq, Aqsiaq tsawrhaq deuq-aq, Seqma-anr taf-eu mae. Yeqsur Kali khawf, Aqsiaq mirkhanq-anr daefle-euq mae. Seqma-euq zaq aqdui-anr taf-awr, aqdui-anr pae-eu aqdui-euq shiqshaq-anr daefle-euq mae. Maqkuv yawhuiq 16 yawnyir 15-anr hawsher, aqjeq-eu gharduq daefle-euq nga. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqdui aqcawq-anr bi aer gaq-ir ni daefle-euq mae. Yeqsur aqgar daefle taq. Irsaqleqlav mirkhanq-anr daefle-euq mae. Miqyaer aqyawf-euq dawq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bi aer gaq-eu mae. Dawq khoerdawq-aq, Yeqsur Kali baqdanae nuisar of taef-a laer aer-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Yeqsur Kali-aq, dawqtawvluf-eu khoertav Sanqpaq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 10, yawnyir 36 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur maqdaef le minav-aer nae, 2000 khof ca ngae nae Yeqsur yadaef le mae laer Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq taq-euq mae. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr aernaeq taq-euq dawq khoerdawq, 2000 khof tav laer byanlar ngae, nyiq pav-aer Yeqsur Kali daefle-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 1 khawr-eu 3-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq mirkhanq, nawq-euq aqyuif aqnyir deuq-anr hawr-eu, nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaf-awr, ngar nawq-anr maeq-eu mirkhanq-anr ir-awq. Ngar nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr bijeuq bi ovle-awr, mirtsaq khoertav nae tsawrmyanr dov-eu tsawrjeuq tiqjeuq bipyeuf lar ma. Nawr aqcawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar ngae keuvni, ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr tsawrmyanr bidov ma. Nawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif ma. Aerkhawf, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yaq ma. Ngar nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr guiqlanq bif ma laer aernaeq-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq bif-eu tiqjeq-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq taef-aer maqngeur-eu tsawrjeuq dawqtawvluf Yeqsur-anr ghoe nar, kakhof-eu jeq ya-awr, daef-eu saflar mqmaq maqbyav yazir yanya ni bif-eu mae. Heujeq-aq, Miqyaer nae yawf ngaef-aer bif-eu lafsawq mae. Miqyaer heungae nae Aqbyaqhaq-anr Yeqsur bidaef le-eu garkawv aernaeq taq-euq mae. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr aernaeq taq-euq aryamq khoer-aq, Yeqsur yadaef le-eu aryamq 2000 khof ca ngae nae aertaq-euq mae. Aertaq-euq lof-aer 2000 khof byanlar ngae, Yeqsur Kali daefle-eu mae. Yeqsur Kali-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq or nae daefle-euq mae. Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq mawrner kuv-anr daefle-euq mae. Yeqsur Kali maqdaef le minav-aer nae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae arhuba nae heulof-aer aertaq-euq jav-eu mae. Baeqlaeqhaeq meuq-aq, Yurdav mirkhanq lafkhoer jav-eu meuq-anr nae aqcawq taf-aer toeqdzaeq-eu armyanr maqjav-eu meuq tiq meuq mae. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, armyanr aqcawq navmaqtser bidov-eu meuq tiq meuq bipyeuf lar ma. Nawq-euq meuq lafkhoer Irsaqleqlav mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq tiq ghaq bidov lar ma laer Miqyaer nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr aernaeq-awr bi aertaq-euq mae. Mirkaq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 2 lafkhoer hawsher, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Erpaqdaqlaq mirkhanq-anr jav-eu Baeqlaeqhaeq meuq-or, nawr-aq, Yurdav mirkhanq lafkhoer jav-eu meuq-anr nae aqcawq taf-aer nyir teq duidui-eu meuq tiq meuq mae. Aerkhawf, nawq-euq lafkhoer Irsaqleqlav mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq tiq ghaq ngar bidov lar ma. Aqyawf-euq ceuq-aq, arhuba-euq zir-anr keuvni javluf-eu mae laer aer-eu mae. Erpaqlaqdaq laer aer-eu-aq, Yurdav mirkhanq lafkhoer jav-eu mirkhanq khanqzaq tiq khanq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Mirkaq-euq zir-aq, Yeqsur maqdaef le minav-aer 700 khof dzaeqni jav ngae mae. Teungae nae aertaq-euq dawq byanlar-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 2 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Heqlor uvlanr luf-eu aryamq-anr, Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr Yeqsur Kali daefle-euq mae. Heulof-aer mae. Yorsaev-aq, sanqpaq Daqbir-euq ceuq-anr taf-eu tiq ghaq mae. Yorsaev-aq, Gaqliqlaer mirkhanq Naqyaqlaer meuq-anr jawr-eu mae. Aerkhawf, sanqpaq deuq yawqha khardaef le-euq gar tsawrmyanr yadawv-a laer dawq biftaq-euq aryamq keuvlar-euq mirnae, aqyawf nae sheuqtaq-euq Maqli sheuq-awr, sanqpaq Daqbir daefle-euq meuq Baeqlaeqhaeq meuq-anr Yurdav mirkhanq-anr le-euq mae. Baeqlaeqhaeq meuq-anr irkeuv-awr jawr ngae, Maqli aqnyir piluf-eu ciqyamq tsaqlar taq-euq mae. Teungae, Maqli Baeqlaeqhaeq meuq mawrner kuv-anr yaqnanq ciq-eu mae. Daqyan nymr-anr dav khar maqya-aer, mawrner kov-anr yaf-ir-euq gar ciq-eu mae. Maqliv-aq, daebae bae ler-euq aqli-anr builoq loq-awr, mawrner khawrlawq lafkhoer ciqyuf taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer aqjox-aer pyeuflar-eu nga laer aer nar, mirkhanq dzoeqdzaq mr-eu Sanqpaq yawqha khardaef le-euq meuq-anr tsawrmyanr yadawv-a laer dawq biftaq-euq mirnae, aqnyir ciqder le-euq khawf yale mae, ya-ir mae. Maqliv khawf, teu yamq-anr tsaqlar-euq mirnae, teulof-aer pyeuflar-euq mae. Teu-aq, teulof-aer ya pyeuflar mae laer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq ghawqmya ghaq-anr Miqyaer ghoe-awr ghawqmya khof ca ngae nae bi aertaq-euq dawq byanlar-euq mae. Uqshoe aer dzeur laf-euq deuq-anr sharnoeq sher. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq ngae, 2000 khof ca-eu mae. Miqyaer Irsaqyar hawr-eu Mirkaq-anr aernaeq ngae, 700 khof dzaeqni ca-eu mae. Teulof-aer bipyeuf lar-eu aryamq, teulof-aer bitsaq lar-eu aryamq, Miqyaer nae laeqhmq jir taq-euq lof-aer pyeuflar-eu mae. Yeqsur Kali-aq, mawrner kuv-anr daefle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfnyaf daqyan-euq nymr-anr davkhar maqya-aer, mawrner kuv-anr yaf-ir-euq gar ciq-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 6 hawr-eu 11-anr hawsher. Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-anr dur-awr Miqyaer pyeuf-eu khawf, ngar Miqyaer naeq-aer tiqkawv ma laer yawqhar yawqha maqtsaq geuf-a. Aqyawf-euq aryaq dawqtawvluf-anr Miqyaer-euq maeqshi byaertaq yaf-awr, yaqkhav tiq ghaq lof-aer oe-awr, tsawrhaq lof-aer daefle-eu mae. Yawqha-anr taqnyir duidui-awr, lafyaq khoertav kamq shirgar keuvni Miqyaer aerdawq narhaq geuf-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr huiqdui dui-eu tsawrmyanr bif-awr nae gordui dui gar ciqnuir naeq-eu mae. Mqmir khawr-eu mirov keuvni pawqtsuif dawqtawvluf pawqdmq dmq-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ciqhuiq taef-a. Aqda Miqyaer khanqsaer javni Yeqsur Sanqpaq mae laer maeqluf khar tsof-eu gur taef-a laer aer-eu mae. Yeqlaqmir yawhuiq 17 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq-euq nuima aqsurghaq siqnya ta. Nuima lof-aer lafghof baw-eu tiqjeq maqjav-a. Yawcawv myaq-eu mirnae maq lavmuiq geuf nya. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr pyaev tser-awr, yawghof yawdawr lawqhaw-eu ma. Tsawrhaqzaq-euq daefjeq daefkawv-anr ngar khawf-awr, yawqghaq navluf-anr khar of khar geur-eu lof-aer, yawmuiq yawdoer guiqlanq ngar bif-eu ma laer Miqyaer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a. Tsaqler joerler ni mr-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a. Yawtsaq yawdawr jeq mr-eu baqdanae khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-aq, aqdui-euq nuima-anr daefle-euq mae. Aqdui aqyawf-anr khageuf nar, aqdui-euq lafkhoer aqyawf jawr urlar-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, Ngar larghov-anr yawf-awr khofluf ma laer aer-eu mae. Larghov teu aqjeq-anr aermawf ta. Aqdir larghov mae laq? Aqdui-euq nuima-anr aermawf mae. Aqdui aqyawf-anr khageuf nar, khageuf-eu jeq larghov pan-eu lof-aer dur-eu mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, tiqpav na deuq-aq, aqyawf-anr khageuf-awr jan-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu aqkawq-aq, aqyawfmaf-anr aqyawf bif-eu mae. Teubaqda nae daefzir yawshuif ya-awr, jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, jeqbir khawf ya-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq jeqbir of-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq gharduq bijav-euq muiqdui byan duidui-eu guiqlanq-anr ya-euq yawduq baw ma. Maqbuf maqcaer-ir nya, maqmuiq maqshawr-eu jeq maqpyeuf-ir nya-eu uqtaf, maqbyov maqlav-ir nya-eu guiqlanq khoer, Yeqsur-anr khageuf-awr jeqbir ya-eu deuq-euq gharduq, aqyawf mq khoertav jeqhmq taq-eu mae. Lafsawq khoer-aq, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqjeq mirnae mirtsaq khoertav daefle-eu nga laer aer nar, aqdui-anr gaq-eu mirnae mae. Aqdui iqbaxzaq pyeuf-awr, shir-eu mirkhanq-anr irbyov luf-eu mirnae mae. Kakhof naeq-awr daef-eu mirkhanq-anr, jeqbir of-eu mirkhanq-anr bijawr lar-eu gharduq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, Ngar larghov-anr yawf-awr khofluf ma. Ngaq-euq tersar-anr gaq-awr larghov pannaeq laf-eu ghaq-anr ngar urler-awr, aqyawf naeq-aer jatav dawrtav ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur-anr khar khageuf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq jeqbir of-awr, mq khoertav Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav yazir yadaef yajawr ler mae de. Mirkhanq-anr zanrtsuini javluf ngae, ciqcurni tsawrgavni javluf ngae, Miqyaer zaq daefle shawq mae zuirnyir-or, yawqghaq navluf laqkhaq caer yawq, laqkhaq caer lavpaq-aer, mirkhanq zawr bya deuq, Yeqsur zaq nanr daefle mae, Miqyaer zaqmar daefle shawq mae. Miq khoertav zanrtsuini javluf ngae, byacaevni mqtav pawnae dovle, Miqyaer-euq guiqlanq yawshaef yawbya, mirtsaqzaq-anr bifnaeq mae. Laqkhaq caer lavpaq-aer, mirkhanq zawr bya deuq, Yeqsur zaq nanr daefle mae, Miqyaer zaqmar daefle shawq mae. Mqtav-anr nae tersaq deuq dovle-eu, Gloriya laer carluf mae. Yawqghaq navluf nar yawqyawq nyir-or, Miqyaer-anr jaceuq kar-eu, laqkhaq caer lavpaq-aer, mirkhanq yawr bya deuq, Yeqsur zaq nanr daefle mae, Miqyaer zaqmar daefle shawq mae. Laqkhaq caer lavpaq-aer, mirkhanq zawr bya deuq, Yeqsur zaq nanr daefle mae, Miqyaer zaqmar daefle shawq mae. Yeqsur Meqsirya, nyiq khoertav daefle mae. Tsawrganr teu aertaq-euq yaloer, dawqtawv byanlar taq. Zaqnaq-euq Yeqsur Meqsirya, mawrner kuv-anr aqyawf daefle-eu. Haleluya, zaqnaq Yeqsur-eu gharduq tsawrhawr ya tsawrluf-eu mae. Aqduimaf jir daefle-eu zaqnaq-eu gharduq, haleluya, tsawrhawr jaceuq ma. Haleluya, zaqnaq Yeqsur-eu gharduq tsawrhawr ya tsawrluf-eu mae. Aqduimaf jir daefle-eu zaqnaq-eu gharduq, haleluya, tsawrhawr jaceuq ma. Haleluya, tsawrhawr jaceuq ma. Haleluya, tsawrhawr jaceuq ma. Haleluya, tsawrhawr jaceuq ma. Zaqnaq Yeqsur-eu gharduq tsawrhawr ya tsawrluf-eu mae. Aqduimaf jir daefle-eu zaqnaq-eu gharduq, haleluya, tsawrhawr jaceuq ma. Haleluya, zaqnaq Yeqsur-eu gharduq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.